Saib na, tus no txiv xeeb hluas nraug na. Saib na, saib na, saib na. Txiv xeeb hluas nraug na. Saib na, saib na. Nyob rau Noom Hej na. Tuaj ua si na, ua si ntawm Noom Hej na. Tuaj ua si Noom Hej na qhov no na. Nyob rau Mus Xum Tej Yaj na. Tuaj ntawm Noom Hej na. Tus hluas nkauj tus no na, tus hluas nkauj tsis paub ua cas tus hluas nkauj na. Tus hluas nkauj ceev cuag no xwb na. Tus hluas nkauj quaj quaj sim no na. Tus hluas nkauj quaj kiag no ntsia zoo na. Saib na. Tus hluas nkauj ces quaj kiag tawm tuaj saib na. Peb tuaj ua si na. Peb ua si los kuv ob tug ntxhais tuaj tab sis mas tuaj pom na. Sawv daws na. Ntsia zoo na. Nyob rau kawm ntawv Mus Xum Tej Yaj na, peb tuaj si tag pam phab na. Tus hluas nkauj ces quaj quaj tom tuaj na, tsam tus hluas nkauj tod na. Quaj li quaj xwb na. Hluas nkauj pem ces quaj li quaj xwb na. Zoo na. Nyob rau Noom Hej na, saib zoo na. No na, tus hluas nkauj tus no na. Saib zoo na, tus hluas nkauj chim li chim thiab na. Quaj quaj xwb sim no na. Saib na. Tus hluas nkauj ces quaj li quaj tom tuaj no na, tus hluas nkauj tsis paub ua cas na. Nyob rau Noom Hej na, hluas nkauj xeeb hluas nraug na. No na, tus hluas nraug na. Mab tsis mam hais ua cas ya. Saib na, tus no los quaj quaj xwb na. Tus hluas nkauj quaj quaj xwb tam sim no na. Tus no nws tham ob tug hluas nkauj na. Tsis pom qab cas na, saib zoo na. Cuag no xwb na. Tus tom no quaj, tus tom no quaj na. Nyias quaj nyias li lub sij hawm no na, saib zoo na. Tus no na quaj quaj xwb na. Tus no los quaj quaj xwb na. No chim li chim xwb na. Ntsia zoo na. Saib na. Saib na. Tus hluas nkauj los pais na. Tus hluas nkauj ces quaj quaj xwb na. Tam sim no nkawd pais kiag saib na. Tus no quaj kiag ntawd na. Tus no pais kiag na. Tus hluas nraug no pais kiag na, tus hluas nkauj tuaj tsis thauj rov qab na. No na, tus hluas nkauj na. Tus hluas nkauj quaj li quaj xwb na.